азиз, ин барномаи Шину бин бо Умедҷону Насриддин ва Сулаймони Чину Чин. Чину Чин. Аниқтараш Сулаймон Сафаров. Дӯстони азиз, салом алейкум бори дигар. Барномаи Шину бин аст. Пешкаш шумо. Мо мисли ҳар вақта меҳмон дорем ва аз чӣ оғоз мекунем, аз чӣ сар мекунем? Ягон хабар аз чӣ гуфтанем? хабарҳои хориҷӣ сар кунем. Барои ман бисёр як хабари хуш аст, барое ки ман худ мухлиси футбол ҳастам. Дирӯз Лионел Месси шашумин туби тиллои худро гирифт. Як қарсак. Муборак шавад акаи Месси, акаи Лионел Месси. Мо аз номи барномаи Шину бин шуморо бо шашумин туби тиллоӣ табрик ва муборакбод мегӯем. Муборак бошад. Шумо арзанда, дар ҳақиқат арзанда аст Месси. Роналдо ҳам арзанда буд. Бо дар баробараш ки буд дуюм ҷо Мане буд унҷо, Мане буд, Ван Дайк буд, Лионел Месси ва Криштиану Роналдо. Криштиану Роналдо бисёр футболисти хуб аст. Бо баробари ин бо инсони хуб аст. Ман мухлиси Месси ҳастам, не ки дар баробари ин мухлиси Роналдо мебошам. Бисёр одамигариаш дар сатҳи баланд аст. Роналдо. Бале ман бисёр вақт мебинам ки вақте ду кас дар саҳифаҳои Facebook, Одноклассик баҳсҳои бениҳоят зиёд мешавад, ман ҳам мегӯям ки аз як тараф гӯям ки ин ахмақӣ аст. ҳар дуяшон дар як уровни гуфте ки дар як сатҳ қарор дорад. Боз чӣ мегӯянд? Рӯзномаҳо чӣ мегӯянд? Яъни рӯзнома як чизое мегӯянд. Рӯзномаи мо мехонем, мӯи сар сафед мешавад. Ман медонед як чизи аҷоиб хондам, Сулаймон. Инҷо гурбае ки ба Чаплин монанд аст. Чӣ гуна гурба ба Чаплин монанд? Чанд сол қабл Стейси Мюзик аз Чарли Чаплин ҳунарманди Голливуд шодравон. Чанд сол қабл Стейси Мюзик аз Алабамаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар боғи худ гурбаи моддаеро пайдо намуд ки 5 гурбачаро ба дунё оварда буд. Тамоми гурбачаҳо ҳамроҳи модарашон хеле сур буданду ба одамон наздик намешуданд. Яъне ром намешуданд ба одамон. Вале яке аз ҷонварон ба дили соҳибхона роҳ ёфту барои як умр ба манзили Стейси роҳ пайдо намуд. Дар фуки гурбача доғи аҷибе буд ки ба мӯйлабҳои Чарли Чаплин хеле монандӣ дошт. Аз ҳамин сабаб Стейси ба гурбача лақаби Чарли гузошт. Бо мурури вақт доғи рӯи гурбача сиёҳтару калонтар шуд ва акнун аксҳои гурба Чарли сомонаҳои иҷтимоиро зеб медиҳаду ҷонвар бо осонӣ маҳбуби дили одамон мегардад. Ана расмаш. Не ки Чарли Чаплин Гитлердан бадтур монанд. Гурба Гитлер, ҳар ду ҳарфи Гитлер. Чӣ мешуд ягон ба яке мерафту ба ягон ҳунарманди масалан машҳури синамои мо монанд? Не, масалан ягон гурбае ки ба ҳунарманди машҳури синамои мо монанд, масалан ба кӣ мехостед ки ягон барои чӣ? ба хотири мӯйлабош. Мо бисёр ҳурмату эҳтиром мекунем устод, бисёр дӯст медорем мо мухлисои ашари устод давлат ҳастем, не ки дар ин акс мӯйлабош монанд. Мӯйлабош калонтар. Суҳбат карда истодаем, хандида истодаем, гуфта истодаем. Меҳмонҳоро ба фикрам сари вақт аст ки меҳмони аввалин барномаро даъват кунем. Умедҷон, меҳмони аввалин барномаи мо кист? Кист меҳмони аввалини барномаи мо? Меҳмони аввалини дар бома ки ларзона ки ман. ҳунарманди маҳбуби дилҳо. Ҳама дӯсташон медоранд. Баробари диданаш медонед одам хеле як чеҳрааш кушода мешавад. Значит одам позитивный. Харо ба агмурча миён зебо. Химча миён. Апаи азизи мо дӯсташ медорем. Ҳаётои Муминова. Марамат. Оҳу дили ман сиришти валло, тақдири маро навишти валло. Оҳу дили ман сиришти валло, тақдири маро навишти валло. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Шомадед. Инқадар чеҳраи зебо. Марамат. Ман гуфтам ку баробари дидани ин нафар ҳар нафаре ки мебинад ки чеҳраш хеле дар ҳамин гапҳо устод доир ки ба ҳусни турк духтар ки саропо макру исён аст,
نمی‌ارزد که بخشایم غبار ناخن پا را. اگر حافظ تو می‌دیدی جمال دختر تاجیک، برایش هدیه می‌کردی تمام روی دنیا را. میارزم چون اپا خودشون یک دنیا یعنی یک دنیا میدونی یک دنیایی در پلاگینو هستن که ماسکو هستن در تلفن میگیری اچکی پیدا میشد هر ماسکو پیدا میشد اگر اپامون لیچوشنو ماسکا کنیم در این پلاگینو استفاده بریم همین مونی اگر روی اپای حیاتو شد настроение зур мешад и бизнеси зура мешавад заставкаи телефона ина Google нафаҳма ҷура Google нафаҳмад ки бизнеса мегирад ту бизнеса мегирад хай яке агар шумо даъват кардан ба ҳамин хели бизнесо апа моям фаромӯш накунед чӣ хеле шумо апа ҷон саломатиятон чӣ хел аст خیلی خوب чӣ ҳол доред дар ин шабу рӯз дар киҷо ҳастед ба чӣ корро банд ҳастед با چی کارها درس میتیم نه دانشجویم با در دانشکده فرهنگ و صنعت و کم کم وقتم که من سرود میخوانم سرود ایجاد میکنم نبیرم و کلام میکنم بهترین узр ман бояд аввал аз шумо мепурсидем апа мо бояд аз шумо мепурсидем ки аввал шумо чой менӯшед қаҳва менӯшед هر چی که شما امروز لایق من دیدید همون چیز چای دید. روزی از چای کبود чой кабуд як чой шашлика то омадани чой апа калт суҳбат кунем чун шумо меҳмони яке аз меҳмонҳои олиқадри барномаи мо ҳастед чун ин барномаи мо нав барномаи навтаъсис аст нав дуюм сеюм барномааш аст ва мо ифтихор аз он дорем ки шуморо даъват кардем шумо паҳлӯи мо ҳастед تشکر чӣ фикр кардед мо гуфтем ки барномаи шину бин мешавад биёед чӣ фикр кардед چی فکر کردم خیلی من میشینم شما منو گوش کرده میبینید گوش کرده میبینید برام چای تشکر ҳамин гула як ҷое монем дастиди гула фурӯхта биё همین گل پیش من ایستاد بسیار رشکش میبوده پجون رشکش میبوده با این اون جمهوری شما من گفتم که یکی یگان پیچین میخورید خوردم پجون چی داریم من شیرینی دیت داریم دیت با شما دیت هم نکنید من میخوام که فهمم پجون که امین از همه ایده عجیب که در فکر شما اومده بود کدوم ایده بود در میرفتی کار ایجادیاتون дар давоми ҳамин қадар фаъолияти эҷодиё хотирмонтаринаш همین ایده همین عجیب و عجایب بزرگترین که من فکر میکنم که از هم عجیب و خطرمان و ریالیش از صحنه کسبی رو آوردم با علم و غوطه زدن با علم رفتم بسیار خوشروی رفتم عجایب از صنعت با علم رفتن با علم صنعت این علم صنعت زوجت کردن از сулаймон ки насриддин апаҷон як нафар дигар меҳмон дорем даъват кунем баъд суҳбата дар рафти барнома суҳбатомона бод давом бурда бод ягонта мумкин ки шумо яки тарелка кати ягонта намедонам зан хоб дар рафти барнома мебинем чӣ мешавад гурез шодак ҷобдӣ акаи султонмурод тёқа гирифта омадест рави отама гӯем ки бачата овардаги шахсе ки шумо бисёр ҳурматш мекунед шахсе ки шумо метарсем бин бо ҳамун меъёраш устоди мо пешвоз мегирем султонмурод бобомуродзода ассалому алайкум марҳамат гар наёбӣ қибларо вақти ибодат эй писар рав падарро ҷустуҷӯ кун саҷда кун пеши
Адar. Мана бек зенге. Салом алейкум. Хуб ҳастед шумо? Саломати хуб аст ҳамарама. این شیطانی ها نه Сулаймон иҷа биё. نه اکنون پدر رو پیسن بود صحبتی روبرو به از پهلو ما سوال دو نمید ما پدری خونده چه سوال میکنم ما چند سوال که ممکن سیروی اویلا پوش را چه تو باید اکرمه جون باید همجا میشتی جا دنجا بود اکرم من قخشرو سر کرده روی خون انا ما شور جایی نه که پلانشه کسکو خوب است نه کجا سلامتی یکی اینجا زور بده اینجا همه میبینیم با فکر رو خیلی شده میشه و بخدا یک طرف سلیمان یه برنامه کتایی که شانس داری سلیمان تماشابینان عزیز دوستان عالی قدر استاد بزرگی ما امروز در مهمانی ما اپاجان عزیز و شیرینی ما خوش آمدین استاد انا این روزا با چی کارو مشغولین از فرزندو یگان جلب هست کیو قضون کنی مشغول کار میریم کار مشق باشد مشق میکنیم نفسم باشد میگردیم خانه میبینیم با اوتا تویلت خیلی مشقی وایده گذاشتین ما هر طرفه افهم کو معلوم امید گفت که من زل میرم مشق کردیستم گفتم که همین چخی مشق میکنه باشه روز رفتم تماشا کردم که چخی مشق میکنه کچت سم میکنه رفتم انا اینجا کچت گستم چی باشه گفت زورا یا برو استاد چوی قهوه چای باشد میشه چوی با چکش رانا توانی اگر بخچه استاد رو کمک کن اما چوینو که بیاریم نشه اپای عزیزی ما 24 دکبر سال 1962 در ناحیه ریگاری ها اون وقتا حاضران ناحیه تورسنزاده به دنیا آمدند. خب برای خدمتی برای خدمتی مردم با میدونیم از دهه سه شنبه اومدن به دوشنبه میخوام که ده بود داره نام دهه ما تا حاضر سه شنبه است سال 1970 مکتبی رقم 3 به نام سوردلووی سوردلوو ختم کردند و سال نه رفتن و سال 1980 ختم مکتب میانه رو ختم کردن. از سال 1980 تا 1985 دورای قدیم با مکتب میانه 10 ساله بود. دور شما با 11 سال. نمیگم که 10 سال بود. نمو 10 ساله مکتب میانه خوندگی. 10 سال. خب از سال 1980 تا 85 دوام 5 سال در دانشکده دولتی صنعت تاجیکستان همان وقتا حاضره دانشکده فرهنگ و صنعت برای میرزا توسزاده در فاکولته اجرا کننده شعبه موسیقی شرق حاضره این فاکولته ما کنسرواتوری ملی شده جدا شده کنسرواتوری ملی تاجیکستان در اساسی فاکولته اجرا کنندگی دانشکده صنعت تشکیل شده که دانشجویش ایتای مومنین بله ایام دانشجویی در انسامبل شش مقامی گوستل رادیو بود کمیته تلویزیون و رادیو و از سال 1985 سالیست انسامبل بانوان رباب نوازانی فیلارمونی دولتی تاجیکستان به نام ابو عبدالله رودکی همان وقت و از سال 1986 تا 1991 کارمندی انسامبل گنجینه تحت راهبری شودروان ظفر نازیم از سال 1991 تا سال 1995 دوام 4 سال راهبری بدیعی استودیوی کنسرتی سیدان از سال 1995 تا 2016 راهبری بدیعی انسامبل رباب نوازانی فیلارمونی دولتی تاجیکستان همزمان از سال 2007 اینجانب داتسنتی کافدرای سرایندگی تا اینجانب کار میکنند سرخونه خلقی در دانشکده فرهنگ و صنعت خب از سال 1997 هنرپیشه شورسر جمهوری تاجیکستان سال 2011 هنرپیشه خلقی جمهوری تاجیکستان ارزنده است از سال 2015 نامزد علمی تاریخ قوم ها آفرین
аз соли 1986 ақиб рафтем. бо Муродалӣ Холиқов оиладор ҳастанд. бародари азизи ман, дӯсташон медонем. доиранавози машҳур. барои шумо. ва соҳиби 3 писар, 3 келин, 5 набира. соли 2018 то 2019 сармураббии дастаи футболи خب با اپل سوال دادیم که کدام اکتورها رو دوست می‌دارید؟ گفتن که همه اکتورهای کسبی رو که در سطح پروفسیونالی، در سطح حرفه‌ای برآمد میکنن اونها رو دوست می‌دارم. گفتیم که کدام غذا رو دوست می‌دارید؟ خوراکی سرغذایی بالاست. وقت‌های اخیر فکت و واقعه‌های تاریخی رو همچون خاطره می‌نویسن. همه این تمغه ماشین رو دوست می‌دارن. مهم که پیاده نمانی شد. شعار در زندگی با پیش بهترین شعار اپای تو شنو شوید این کس از طرف دست راست من درباره‌شان گفتم که این قدر گفتم منم این کس اپای تو اینقدر راهبری کرده کار کرده در چند جا فهمیدیم مادر هستید و با صنعتکار هستید. کدومی از اینها دشوارند؟ ҳар душам масъулият дорад, чун пеш аз ҳама дар оила роҳбари асосӣ ин ман фикр мекунам модар зан аст. тарбияи фарзанд бештар бар уҳдаи модар мешавад, сариштакорӣ, чун мард аз дар берун ризқоваранда аст, зан сариштакунанда. ва агар дар зиндагӣ ягон фарзандат ноком шавад, номуваффақ шавад, ман фикр мекунам пеш аз ҳама ин айби модар мешавад. ман дар ин ҷо қайд кардам ки дар факултаи якум факултае ки шумо дохил шуд ин мусиқии шарқӣ буд, яъне восточная музыка. вақте ман инро шуниндам, ман сразу вай ба ёдам зад, арабский музыки حبيبي يا اگه تو هر وقت واسطوشنه موزیکا واسطوشنه ҳамира камта шаҳр медодем чӣ гуна самташ чӣ гуна буд. баъд аз вастош як агро шашмақом ин чӣ халқи тоҷикам як узви шарқ аст албатта ва беҳтарин мерос аз ниёгони мо аз худи борбад тасаввур кунед. маркази шарқиён фарҳанг, маданият, санъат рушд карда буд. 12 мақом буд, баъд 6 мақом шуд, то мо 6 мақом расида омад ва санъати касбии халқи сарояндагӣ ин 6 мақоми нодири мо аст ва санъати касбии халқи ин фалак аст. яъне ки фалак, бале, мо узви шарқ ҳастем, моям мардуми бале беҳтарин. баъд шӯъбае ки ман таҳсил карда будам, унҷо ба ғайр аз 6 мақому жанри фалак, сурудҳои анъанавӣ, тамоми мусиқиҳои шарқамо меомӯхтем. дуруст гуфтед, ҳиндустону мо рагаи ҳиндустону омӯхтагӣ ҳастем, назариявӣ албатта, чун шӯъбае бо мусиқашиносӣ ҳам дошт шӯъбаи мо. ва мегуфтанд ки музыковед востоковеде. красиво звучит. Да, музыковед востоковед ҳамин хел ихтисос буд. ман дар шӯъбаи сарояндагӣ таҳсил кардам, боз шӯъбаи навозандагӣ буд, чун 6 мақом худаш аллакай тақсим аст. шӯъбаи насру шӯъбаи мушкилот. шӯъбаи мушкилоташ ин навозандаҳо аст, шӯъбаи насраш ин овозхонӣ аст. мо анамон иҷрокунанда, исполнительница, иҷрокунандаҳои суруд будем ва навозанда. метавонем як замзама кунем аз ягон шарқӣ бошад, ҳиндугӣ бошад, ё 6 мақом бошад, ё фалак бошад, чизе ки мана таринка бисёр бо чӣ дорем
медонед ман аз ҳамун давраи донишҷӯим жанри дӯстдоштатарини ман сурудҳои фолклори халқӣ буд. чун акаи Султонмурод мо ҳардумон аз як дарё об хӯрдагӣ аз дарё об хӯрдем, оби карато ва як оҳанги меҳтарӣ аст. То ҳозира бадтар ина суруди ҳайлола кардам. анамин бе ҳамин оҳанг то ҳозира ягон меҳтарчӣ меҳтарбаст ин як шодбошида шодихабар меҳтар дар қаратоқ дар водии ҳисор ин шодихабар аст. то овози меҳтар набарояд мардум ба тӯйхона ворид намешаванд, намебиёянд. анамин саҳар кати ё пеш аз оғози базм аввал садои меҳтару доира мебарояд, баъд мардум ба тӯйхона базмгоҳ ворид мешаванд ва ҳамеша як оҳанг то ҳозира садсолаҳо ҳаст, то ҳозира ҳаст. аз боло об меояд ҳайлола, бӯи палав меояд ҳайлола, дарвозаро ва кунед ҳайлолае, меҳмони нав меояд ҳайлола, меҳмони нав меояд ҳайлола. анамин оҳанг то ҳозира боқӣ мондааст, устувор аст ва тӯйро анамин оҳанг кушода эълон мекунад. шабахайре ки имрӯз инқадар овозҳо пайдо кардад, мисол баъди ҳар як маъракаое ки мехонанд шабахайр ба анҷом мерасонанд, аз саршавии маъракаҳо дар водии ҳисор бо анамин оҳанг оғоз мешавад. беҳтарин аҷиб.